Dans les couloirs glacés d'un château oublié, la vampire exilée Lyraël errait dans le monde des ombres. Son nom était murmuré avec terreur dans les clans immortels. Trop puissante, trop indépendante, elle avait refusé les rituels de sang et était devenue paria. Sa peau, pâle comme la lumière lunaire, cachait les cicatrices de batailles séculaires. Je ne suis pas un monstre, pensait-elle en glissant dans la forêt, mais le monde ne voit en moi que la soif. Cette nuit-là, elle le sentit, le roi tyran ardent, souverain des terres mortelles. Il était une légende, conquérant cruel, aux yeux couleur d'orage, qui portait le traumatisme de la perte de sa famille dans la guerre contre les ombres. Ardent conquérait des terres pour obtenir l'immortalité et se venger. Ses guerriers l'encerclèrent dans les ruines. « Tu es mon trophée, sorcière de la nuit », grogna-t-il en l'attachant avec des chaînes d'argent. « Ton sang me donnera le pouvoir. » Lyraël se débattit, ses crocs brillèrent sous la lune. Peur et haine se mêlèrent dans ses veines. « Tu ne sais pas ce que tu as invoqué, mortel. » Mais quand leurs regards se croisèrent, une étincelle jaillit, ancienne malédiction de sang, un lien d'âme. Ça brûlait comme du venin, promettant la souffrance. Ardent sourit avec sarcasme, « Ta haine est mon élixir. » Elle pensa, c'est le début de la fin, ou de quelque chose de pire. Dans les cachots du château d'Ardent, Lyraël était enfermée dans une cellule entourée de runes. L'argent brûlait sa peau, mais la douleur n'était rien comparée à celle qui se répandait en elle. La malédiction de sang pulsait, l'attirant vers lui. Pourquoi lui ? Se demandait-elle. Un tyran aux mains tachées de sang, le cœur brisé par la perte. J'ai vu ses rêves, les cris de sa femme mourante, la trahison des alliés. Il cherche l'immortalité pour ne plus ressentir la douleur. Ardent descendait chaque nuit, ses pas résonnaient dans l'obscurité. Parle-moi de ton pouvoir, créature, exigeait-il, mais dans ses yeux brillait une lueur d'attirance. Lyraël répondait avec sarcasme, « Et toi, pourquoi un roi se cache-t-il de sa propre ombre ?» Il la plaqua contre le mur, son souffle brûlant sur son cou. « Tu es ma victime d'un ancien rituel. Ton sang nous liera. » Elle sentait la chaleur de son corps, l'attraction torturante. La haine bouillonnait, mais dessous grandissait autre chose, un slow burn, un feu lent. Quand il mordit son poignet pour goûter son sang, le monde se réduisit à leurs pulsations synchronisées. Lyraël le repoussa, mais intérieurement elle murmurait, « Il me détruit, ou me sauve ?» Ardent partit en marmonnant, « C'est de la folie. » La malédiction gagnait en force, promettant la chute. Les jours de captivité devinrent une torture. Lyraël, forte et intelligente, étudiait Ardent. Il était un monstre pour ses sujets, un tyran qui exécutait les traîtres sans pitié. Mais seule, elle voyait les fissures, le traumatisme du passé, où il avait tout perdu dans la guerre contre les vampires. « Je ne le laisserai pas me briser, » pensait-elle, tissant des sorts d'ombre pour affaiblir les chaînes. Ardent venait exiger des savoirs sur l'immortalité. « Tu es la clé de mon éternité, » disait-il, mais sa voix tremblait de peur cachée. Leur dispute était des batailles, elle se moquait de sa cruauté, il menaçait. « Tu crois que je te crains, roi ? Tu n'es qu'un mortel avec une couronne de mensonges. » Il la saisit à la gorge, la plaquant contre la pierre froide. Leurs souffles se mêlèrent, leurs corps se touchèrent. L'attraction explosa comme un éclair, le lien brûlait ses veines. « Libère-moi ou ça nous détruira tous les deux », murmura-t-elle. Ses lèvres effleurèrent son cou, la morsure presque tendre. Le monde s'arrêta, les émotions la fouettèrent. Mais il recula, souriant sarcastique, « Ta faiblesse est dans ta force, Lyraël. » À l'intérieur elle criait, « L'amour comme arme. » Je tombe dans son obscurité. La haine fondait, cédant à l'attraction, mais le combat continuait. Des semaines passèrent, le château devint leur prison. Lyraël se libéra des chaînes par ruse, mais ne s'enfuit pas, la malédiction la retenait. Elle errait dans les couloirs, observant Ardent. Il gouvernait d'une main de fer, mais la nuit il luttait contre des cauchemars. Son traumatisme est comme mon exil, pensait-elle. Nous sommes tous les deux des monstres dans nos mondes. Les rencontres devinrent des rituels dangereux. Dans la bibliothèque, il la trouva en train de lire de vieux parchemins. « Tu cherches à briser le lien ?» demanda-t-il menaçant. Elle se tourna, leur corps si proche. « Et toi, tu as peur de ne pas pouvoir vivre sans moi ?»
Le sarcasme cachait la tendresse. Il la pressa contre les étagères, ses mains glissant sur son dos. Chaleur de la peau, souffle sur les lèvres, le slow burn torturait, promettant le soulagement. Le baiser fut furieux comme une tempête, morsure, caresse, le monde réduit à leurs ombres. Tu es ma perte, murmura-t-il en reculant. L'Iraël sentait l'attraction grandir, douloureusement attirante. Le prix du pouvoir, c'est aimer celui qui détruit. Mais dans ses yeux brillait une tendresse cachée. La malédiction murmurait, choix entre liberté et destin. Elle savait que la folie approchait. 10 ans, le délai qu'Ardan connaissait trop bien. Autrefois il avait aimé une autre immortelle et l'amour avait brisé son esprit. Maintenant avec l'Iraël c'était pareil, le lien aggravait le traumatisme, murmurant des voix d'ombre. Je ne deviendrai pas fou à nouveau, pensait-il, préparant le rituel d'effacement de mémoire. L'Iraël sentait son éloignement. Dans le jardin sous la lune elle l'affronta. Tu fuis, roi? Moi ou toi-même? Il la saisit, la pressant contre un arbre. Ton éternité est mon poison. Je t'aime et ça me tue. L'attraction explosa, baiser, caresse brûlante, morsure sur le cou. Le monde s'obscurcit, les émotions la fouettèrent. Mais il s'écarta. Demain je t'oublierai. L'Iraël se déchirait intérieurement, il est mon sauveur et mon destructeur. Rédemption ou chute? Le sarcasme cachait la douleur, oublie-moi, tyran. Mais je reviendrai. Le rituel eut lieu, ses yeux s'éteignirent, la mémoire effacée. Elle partit dans les ombres, le cœur en lambeaux. L'amour comme arme? Mais je ne me briserai pas, le cycle recommença. 10 ans plus tard, l'Iraël revint. Le monde avait changé, Ardan régnait plus durement, son traumatisme approfondit sans souvenir. Elle apparut comme une ombre, s'infiltrant dans le château. Il ne se souvient pas, mais le lien est vivant, pensait-elle en le voyant seul. Leur rencontre était inévitable. Dans la salle du trône il captura l'intruse. Qui es-tu, grogna-t-il. Mais ses yeux brillèrent de reconnaissance, la malédiction ne s'efface pas, ton destin, roi. La haine revint, mais dessous l'attraction. Il l'enchaîna à nouveau, mais ses touchés brûlaient. Tu me sembles familière, comme un venin dans les veines. Le slow burn s'enflamma, dispute, menace, tendresse cachée. La nuit il la pressa contre le mur, souffle sur le cou. Tu me détruis. Baiser, mort sur le monde se réduisit. L'Iraël murmurait intérieurement, le prix du pouvoir, ce tourment. Monstre et sa sauveuse. La folie approchait encore. Elle savait, le cycle se répétera, mais cette fois, un retournement mûrissait. Je vais tout changer. La folie rattrapa Ardan, des voix murmuraient l'amour qui l'effaçait. L'Iraël faisait face au choix liberté ou destin. Je ne le laisserai pas tomber, pensa Théel, brisant le lien par un rituel ancien. Le sang se mêla, la douleur transperça. Il la saisit dans une dernière fureur, tu es à moi, ombre éternelle. Il la pressa contre l'autel, baisé comme un adieu, chaleur de la peau, morsure les émotions explosèrent. Le monde se réduisit à leurs âmes. Mais elle murmura, je sacrifie mon immortalité pour toi. Le rituel s'acheva, elle devint mortelle, lui libérée de la folie. Ils changèrent le monde, son royaume fleurit mais le prix fut terrible. Ardan se souvenait de tout, mais l'Iraël s'éteignait. L'amour comme arme. Nous avons gagné, mais nous avons perdu l'éternité. À la fin elle sourit, maintenant nous sommes égaux dans la chute. Il la tint contre lui, des larmes sur les joues. Le lecteur s'arrête, retournement aigre-doux, où la rédemption a coûté l'âme. L'écho de leurs ombres reste.